Tražili miševi pravdu. Svatila se dva miša zbog komadića sira. Kad se nikako nisu mogli sporazumjeti kome će sir pripasti, odluči se da potraže pravdu kod lava, vladara svih životinja. Neka bude onako kako lav presudi. Zađucka prvi miš. Neka bude, složi se i drugi. Lav je stanovao vrlo daleko. Stoga miševi zamoliše zeca da ode k lavu i da saopći im njihovu molbu. Zec je čitavu noć trčao kroz polja i šume dok ne stiže pred lavlji dvorac. Otvoriše mu i uvedeše ga k lavu. Što želiš? Upita ga lav režeći. Zec se duboko pokloni i zausti da kaže zašto je došao. Ali kad vidje strašne lavlje zube, ukoči se od straha i sve zaboravi.